Блэкӏыгъэ шэмбэт мафэм къуаджэу Хьакӏэмзые икультурэ унэм жъэрымэ ӏэшӏоу къычӏихырэм гъогурыкӏохэр къызэригъэплъэкӏыщтыгъэ. Районым ис бысымгуащэхэу адыгэ шхыным хэшӏыкӏышхо фызиӏэхэр зэкӏэ къыщызэрэугъоигъэх. Апэрэу республикэм щырагъэкӏокӏыгъэ адыгэ шхыным ифестиваль ахэр хэлэжьагъэх. Кӏэщакӏоу ӏофтхьабзэм фэхъугъэр Адыгеим ибзылъфыгъэхэм я Союз. Мы фестивалыр зэхэтщэнэу зэрэхъугъэр Союз женщинэу Россием иӏэм ишӏуагъэкӏэ зэхэтщэнэу хъугъэ. Тэ Адыгэ Республикэм бзылъфыгъэмэ я Союз, адрэ бзылъфыгъэмэ женсовет къутамэу район, Кощхьэблэ районым тиӏэр тызэхахьи, мыщ фэдэ фестиваль Москва Союз женщины къыддеӏи, къыддеӏэнэу зеӏом, мы фестивалыр зэхэтщэнэу мурад тшӏыгъэ. Зыкӏэтшӏыгъэр мы чылэм адыгэ шхынхэм ягугъухэу, адыгэ шхынхэр аупщэрыхьэу бзылъфыгъэ кӏэлэкӏабэ дэс. Етӏани дэсэу зэхэгущыӏажьых, зэӏокӏэх, нахьыжъхэм нахьыжъхэр къадеӏэзэрэ рецептхэр къафагъанэ зэрашӏыщтхэр мкӏэ агъасэх, ашӏогъэшӏэгъонэу бзылъфыгъэхэр пылъых. Ащтэу щытти, мы чылэм а фестивалыр щытшӏын тӏуагъэ. Етӏанэ тэ ти мы Кощхьэблэ районым чылэу дэсхэм афэдэ бзылъфыгъэ кӏэлакӏэхэр боу адэсэу къычӏэкӏыгъ, лъэшэу ашӏогъэшӏэгъонэу, лъэшэу пылъхэу адыгэ шхыным, адыгэ шхыныр къагъэнэн, зэрагъэшӏэн, къыкӏэлъыкӏорэ поколениехэм алъагъэсынымкӏэрэ шӏогъэшхо мы фестивалым къыхьынэу сэлъытэ. Сэгугъэ илъэс къэс едгъэкӏокӏмэ хъунэу, ай фэдэу тылъыкӏотэнэу сэгугъэ. Етӏанэ мы фестивалыр зетэхьыжьэм туризмэм фэгъэхьыгъэу лажьэхэрэр лъэшэу ащи ыгъэгушӏуагъэх. Туристэу тиреспубликэ къихьахэрэр адыгэ шхыным бэрэ къыкӏэупчӏэх, чылэмэ кӏонхэшъы зэраупщэрыхьэрэр, етӏанэ тӏэкӏуи мэфэ зытӏущ горэми дэсхэу зэрэпсэухэрэр, яшхыныгъохэр зэрагъэшӏэнэу афэдэ шӏоигъохэр бэмэ къаӏо. Арышъ, мы фэдэ фестивалым туристическэ фирмэхэри къыхэлажьэ, партнерэуи тфэхъугъ Туристическая Адыгея зыфиӏорэ фирмэр фэхъугъ партнерэуи адыгэ модельерэу ӏэпэӏасэу Бэджэкъо Бэлли лъэшэу зэкӏэми ашӏогъэшӏэгъон. Кӏо некоммерческэ общественнэ организациех мыхэр зезыфэхэрэр. Арышъ, цӏыфыбэ нахь къыхатщэмэ тшӏоигъу, цӏыфыбэм алъыдгъэӏэсы тшӏоигъу тиадыгэ шхынхэр. Адыгэ шхынхэр афэдэу переработанэу щымытэу, натуральнэу щытэу щыт, етӏанэ бэрэ щылъэу, бэрэ зепхьан плъэкӏынэу мыкӏодэу ай фэдэу щытшъ, алъыдгъэӏэсы тшӏоигъу. Къуаемкӏэ ташӏэ дэгъу, ау къуаем нэмыкӏэу нэмыкӏ шӏуагъэу тиӏэхэр алъыдгъэӏэсы тшӏоигъу. Ащ нэмыкӏэу мы чылэм кӏыщытшӏырэр бзылъфыгъэмэ я Союз программэ илъэс пчъагъэкӏэрэ регъэкӏокӏы, зэрэкъэралыгъоу щырегъэкӏокӏы. Ащ ыцӏэр Равенство, развитие, мир в 21-м веке. Ащ зы направление иӏ, возрождение женщины за возрождение села. Ащ къыдилъытэрэр, ащ къыдилъытэрэр чылэм дэс бзылъфыгъэхэр. Нахь хэгъэгуфыкӏыгъэу чылэм дэс кӏэлакӏэу, бзылъфыгъэ кӏэлакӏэхэм яшӏэныгъэ къагъэлъэгъон алъэкӏэу, гъашӏэм гухахъо хагъуатэу, чылэм зэрэдэсхэм кӏэгушӏухэу, ащи мероприятиехэр щекӏокӏэу, ащ фэдэу етӏанэ лъытэныгъэ зыфашӏыжьэу, ашӏэрэм зыгорэ къызэрикӏырэр, уасэ зэриӏэр ашӏэжьэу, ти ахэр ухъумакӏох, ти хэбзэ дахэм ихъумакӏох, шэн-хэбзэ дахэ зекӏуакӏэм ихъумакӏох. Арышъ, къэралыгъо программэм ар къыделъытэ бзылъфыгъэхэм уадеӏэнэу. Тэри ти общественнэ организацие а направлениер. А направлениемкӏэ шӏуагъэ горэхэр, мероприятие горэхэр ригъэкӏокӏынэу мурадхэр тиӏэх. Мы фестивалыр егъэжьапӏэ, нэмыкӏ проект фэдэу мы чылэм дэс а бзылъфыгъэ зэхэтхэм, шхыныгъохэр зышӏыхэрэм ыпэкӏи лъыкӏотэнхэшъы, нэмыкӏ проект гъэшӏэгъонхэри ямурад агъэцэкӏэнэу. Арышъ, мыр егъэжьапӏэ тфэхъунэу тыщэгугъы, лъэшэу гухахъуи хэдгъотэнэу тыщэгугъы. Зэнэкъокъур номинацииплӏэу рекӏокӏыгъ. Бысымгуащэу хэлэжьагъэхэм яшъыпкъэу ӏофтхьабзэм зыфагъэхьазырыгъ. Адыгэ шхынхэм ащыщэу лылыбжьыр, пӏастэр, адыгэ къуаем хэшӏыкӏыгъэхэр, пэлкъаур, тхъурбаир, фабэр ыкӏи нэмыкӏыбэхэр ӏанэм къытырагъэуцуагъэх. Шъхьадж ипщэрыхьакӏэ шъэфэу хэлъым жюрир щыгъуазэ ашӏыгъ. Непэрэ мафэм фестивалым, адыгэ шхыным ифестиваль къызэӏутэхы. Къекӏолӏагъэхэм зэкӏэми, хэлэжьагъэхэм зэкӏэми шӏуфэс ясэхы. Лъэшэу сигуапэ моущтэу шъугу етыгъэу шъукъызэрэхэлажьэрэр, тхьашъуегъэпсэу. Адыгэ шхыным мэхьанэшхо иӏ. Ар шъо шъугуи шъупси етыгъэу шъузэрэдэлэжьагъэр къыгъэлъэгъуагъ, видеохи къежъугъэхьыгъэх. Блюдо къэжъугъэхьазырыгъи, номинации сыди зэкӏэри шъошӏэ, номинациехэри джыри зэ къэсӏон. Номинациеу иӏэхэр чэтым хэшӏыкӏыгъэр, лым хэшӏыкӏыгъэр, етӏанэ крупахэм ахэшӏыкӏыгъэр, тхьацум хэшӏыкӏыгъэр, къуаемрэ щэмрэ ахэшӏыкӏыгъэр. Номинацииплӏ мэхъу. Номинацие пэпчъ чӏыпӏищ призовоеу иӏ. Арышъ, Тхьэм зэкӏэри а чӏыпӏэхэр зафэу гощыгъэу зэкӏэ щыгугъухэрэм къахьынэу сафэлъаӏо. Тхьашъуегъэпсэу, джы жюрим ӏофшӏэныр регъажьэ. Зэрэсӏуагъэм фэдэу мэлылым мэл кӏэпцыр гъэшъагъэу, бжьыныф, морковь зэхэзытэщту, бжьыныф щыгъукӏэ дагъэкӏэ щыугъэу сыхьат заулэ щысэгъэтышъ, духовкэмкӏэ сэгъажъэ. Мыдрэр лы упӏагъэ, титрадиционнэ лы упӏагъэ пӏастэ игъусэу, ари тэщыу, щэтэгъэты, тэгъажъэ духовкэкӏэ. Мыдрэр гуӏэшӏу гъэжъагъ, къызэрызгъэлъэгъуагъэм фэдэу, жъгъэю дэгъу кӏатэ, дэгъу кӏэтэгъэжъукӏы, тэлъэсы псы чъыӏэкӏэ, бжьын лыбжьэ тэшӏы, гуӏэшӏур тэгъажъэ. Мыдрэр лылыбжь, лы былымылыр жъгъэю кӏэтагъэу, ари бжьын лыбжьэ дэгъу тэшӏышъ, тэгъажъэ. Пхэнчыр ары и по составу и ценностьхэмкӏэ лым ыуж итыр джэнчыр ары, джэнч щыпс. Сэ джэнчыр псэу хэлъ сэшӏы, зыщытӏэхэри къыхэкӏы, шъхьадж зэрикӏасэу. Джэнчыр огъажъо, бжьын лыбжьэм хэотакъу дэгъу къэогъажъэ, хьаджыгъэр тетэкъуагъэу теогъэжъыхьэ, зэкӏэохыжьышъ, щыпсыр джары. Мыдрэр мамрысэ шъоурэ тхъурэ илъ. Номинацие пэпчъ текӏуагъэхэр агъэнэфагъэх ыкӏи шӏухьафтынхэр аратыгъэх. Мыщ фэдэ ӏофтхьабзэр илъэс къэс рагъэкӏокӏын мурад яӏ фестивалым изэхэщакӏохэм.